Sumẹ, sumẹ o, ẹhi o. Sumẹ, sumẹ o, ẹhi o. Sumẹ, sumẹ o, ẹhi o. Ọ ma o ghẹ hi, ọ ma suọ ọmwa o, nana ẹdẹ. Sumẹ, sumẹ o, ẹhi o. Sumẹ, sumẹ o, ẹhi o. Sumẹ, sumẹ o, ẹhi o. Ọ ma o ghẹ hi, ọ ma suọ ọmwa o, nana ẹdẹ. Lare do sumẹ o, ẹhi o. La sumẹ o, ẹhi o. Lare do sumẹ o, ẹhi o. Ẹhi ọ ma suọ ọmwa o, nana ẹdẹ. Lare do sumẹ o, ẹhi o. Lare do sumẹ o, ẹhi o. Lare do sumẹ o, ẹhi o. Wa ma miẹn ghẹ hi, ọ ma suọ ọmwa o, nana ẹdẹ. Sumẹ. Yo. Kọ, yan ye. Ẹko. Ẹwẹ. Ye. I gha ẹwẹ dọn, ihe se na. Ẹ mọ ye khẹ. Iya, amẹ ne uwẹ wa sa sin. Ha? Ye wẹ ne wa rhulẹ wẹ hia ovẹn ke sọn. Ovẹn ke rran kuan, irẹn ghi wẹ fo nẹ. Uda. Ya wẹ ba ya ye ye ugbo. Iran ke ko bẹ mwẹ. Ivbi a rre ẹhiẹn sọ. Ẹhiẹn ọmwa, ẹhiẹn kọ vba wo. Ya wẹ ne I sẹ ẹre vbe banna nia, ẹ mẹ nene iwinna ye kẹ. Iran ma mẹ wa vbe sẹ ẹre na, emọ vbe ivie, emọ vbe erha ne ọ gu mwẹ wẹ. Ọnii ọ wa ya ba nẹ. Ẹhẹn. Hàn? Na wẹ. Wẹ wo wẹ mu wẹ, mẹ vbe yu ọtẹn ruẹ, wẹ ni gbe nuẹn. Ẹmwẹ wa ti wẹ ba nọ, wa nọ wẹ, ẹmwẹ, a gha dia ye. Ke ẹre na kpa, mọ ni degbe miọnmiọn. Ẹgbẹe dan ni mọ ni degbe miọnmiọn, ẹgbẹe dan ni a ye ọmwa ra na yọ, ọmwa na sẹ wẹ u la evba. Ẹgbẹe ni ẹgbẹe dan nọ. Imọ ni miọnmiọn, wa ka ye evba u ba evba da ke ẹdẹ na kpa u ba evba ni. Imọ ni degbe miọnmiọn, a gha dia ye vbe iye. Ẹdẹ ni a miọnmiọn, a gha dia ye, a na miọnmiọn ye, u ya tuẹ ye ye, u ye wa khẹ vbe dia. In fact, ẹdẹ rọ sẹ wa, ẹhian kpo nọ mọ re. Ya hia kpo nọ mọ re, bute cleanliness, I wa kpẹ sisi, I wa he wẹ. Well, so be careful of them. Yeah, man, you sit down, ẹgbẹe dan ni, ẹ si ya la wa. Azẹ a khin. Oni ya, ẹdẹ ya fẹ sẹ mọ ni degbe miọnmiọn. You got it? Mẹ je evba ni. Mẹ je evba. Jẹmwẹ, aguagua ye ka yẹn je evba. Ẹ, ọ nẹ ẹmwẹ na fian ba ru. Ye iwẹn mwẹ ne ra tama yan. Uwẹ, ọ wu a la evba ye hie, irẹn hia kpuẹ yan ọmọ rre. Ge finance. Wẹ. Kpọmọkpa hin. Aha. Kpọmọkpa hin, wa kpe mwẹ yọ ọmọ, wa kpọmọkpa kankan, wa kpe yọ. Wa ghe o. Kpọmọkpa. Wa ghe o. Oh! Wa zua. Ugbe wẹ na kpọmọkpa, wa ye gbe finance. Wa gbe ya. Gbe Mẹ si yu wẹ ye ẹbẹrẹ, uwẹ ni wa ye ẹbe. Kpọmọkpa. Iye wẹ ma biẹ. Ọmọ mi yẹ. Awa, isẹtin. Who no go dey feed goat? Who no go dey feed goat in water? Ọni wẹ mẹ ya fi 6 feet ya kpa. Ọhọ gbegbe a. Wọ ẹ, iye kpọmọkpa, iye ẹmu, wọ kpọmọkpa, wẹ fẹ ya wẹ mẹ. Ẹ, a gha kpọmọkpa ye, wa igbe ya hin, ẹ mu aye kuẹ, ẹ mu aye kuẹ, ẹ ku yẹ. Ọhọ fiẹ wu. Ebe alaja ye. Agbọn wọre, kpọmọkpa ẹre. Ọ tọ ru ọriọ. Eviẹn nọ fẹ only pikin, eviẹn gele mẹ ya ye kuẹ. Baba, mẹ je, mẹ ma wan ọdọ aba mọ oghe na. I na mu wan ọdọ aba mọ oghe ma wa. Wẹ bẹ, wẹ bẹ, wẹ mọ ni de wẹ mẹ, wa pikin. Ẹsẹ yọ ẹ. Eke, mẹ a wu mẹ gu fua ni mẹ gbe, mẹ kpa ni mẹ yẹ ni, ike ma bẹ mẹ kẹ mẹ. Rhiọn wa nọ o, rhiọn vbe jọ, rhiọn vbe je vbe kpọghe mẹ. Wọ rẹn. Mẹ wa wa wa. Mẹ do to ghe ma wẹ mẹ ye wa ni, ọni wa di mẹ wọ, de ni a mu wa ni yẹ igbe fo. Emwi ne u ya ta. A khian kpọmọkpa, idiot. Wa ẹkọ. Vbe sẹ odọ ima vbe na. Wẹ sẹ. Vbene mẹ ya vbe sẹ. Iye tama mwẹ wẹ, u winna gbe, wẹ vbe a rẹn wẹ vbe iwinna. Ọ wẹ te u da vbe kọ iga ide banbanna, u na rre ise yi ni, u vbe ke ise yi ni kpa na, u vbe dọ pia zẹ vbe obọ, u vbe rrie ore na. U vbe ẹguẹ kherhe. I gha ye ẹguẹ dọ nọ hẹn gu mwẹ wẹ nene iwinna. Levba sẹ evba, I da gbe iga vbe ise yi. Ẹ i rẹn hẹn ya mwẹ nene iga vbe khuẹ. Ma bẹghe ne erhan ma mwẹ na, ya levba vbe ota na nia ọfo, I miẹn iran mwẹ iga. Ne uwẹ na khama mẹ vbe ẹdẹrriọ wẹ u rrie ore na. Ghẹ wa ya mu erhan rre, ọ wa vbe fo nẹ a? Ye unu ikpẹdẹ ni khin na. Ẹ i rẹn a levba kẹghẹ ne a dee, ghẹ ne erhan ne ọ wa kẹ wa na khin na, ma bẹghe mu wa. Wẹ, okay, ka vbe wẹ nẹ, a zẹ kpẹ nẹ ota. I ya rrie ọmwa vbe iga ni. I ya rrie ọmwa vbe iga. Wẹ ne wẹ fian gbe ota na, ya lele wa khian. Ẹdẹ ma mu nẹ. Wa kọ. Wa kọ. Wa ye na. Yes. Wa kọ. Avbe ni. Ye, a wa titi nọ. Kọ vbe. Wa kọ. Kọ. Uwa ma. Iye uwa wẹ egbe ma, egbe na. Wa kọ. Wa kọ. Wa kọ. Ọma na. Kọ, wa wi. Wa khian zẹ kpẹ. Iye ni I rhulẹ yo rre. Rhunmwuda iran vbe yọ rre, emwa vbe iga na wa khuẹ. I ma rherhe yo nian, ebiebi do so. Ma iye, ọ wẹ irẹn khian, ne I lele vbe a khian. Ya Uziengbe, gu iye mwẹ tota, ya kpa ni kpa khian rre owa, gu iye mwẹ tota, ugbo ne ọ rhọkpọn wẹ mwa ne khian na mu erhan. I ka gia ne erhan ye otọ nẹ vbe nodẹ. Ọ ma na ya gu, ya mudia, ọdọ na wi, ya la owa. Ọ ma. Ukoko mwẹ je. Rere o. Iran ye, I rhulẹ. Ẹ o ye, I ya rere rre. Nkpa ne a wa yo. Iran ye. Ye kọ, uwa. Iyo, ye mu wẹ. Kọ ye vua. Kọdọ wa ye gbegbe mwẹ. Iyo, yo ma lele. Wa kede. Ye ne kherhe. Ma ọse mwẹ ma wa ru wọn vbe odọ, ma na kua ta vbe ma ya gba agada ẹre. Je, agada ma wa gbe sin egbe ya fe wa wo vbene ma ya wọ esin. Ma ta. Uwa. Je. Ẹ ọ gha gha dia ye wẹ kede na. Jesu na miẹn mwẹ fan. Ẹ i mẹ mwẹ o. Ẹ wu Jesu. I je mwẹ o. Yeye o vbe evba je, erha mwẹ ma bọ owa ye evba. Kọmọ wẹ ne I la evba ni, ọ gha dee vbenian na, I give her distance. Ma je evba wẹ ya ru evba ni, I mwẹ mwẹ a. U mwẹ mwẹ a? I ma zuọ nian na rrie evba. Ọta ne unu nẹ gbuẹ ni, ọ wa ye mwẹ ka bọ, de tu gele mwẹ mwẹ a. Mu wa ẹn. Ẹ ọ gha gha dia ye wẹ kede na mu wa. Awa. Je, gu ma ji mẹ ji, awa, Osanobua mwẹ wa mwẹ dan o. Ye ru evba. Oji ne ọ rra vbe ẹdẹki, adesẹki, ọ wẹ irẹn viọ obọ ghe iyeke. Ọmwa ne ọ rre odi iyeke, wẹ bẹghe emwi ne ọ do rrie. Mu wa ẹn. Je. Imẹ wẹ ne imẹ khama uwẹ na. Atiti. Ẹ ọ do khama mwẹ wẹ, irẹn miẹn ọvbọ gha gha dia ye wa wẹ gha yẹn. Wa gba rra yẹn vbe evba ni. Je, Atiti rre ọmwa ọghe o. Ẹmẹmẹ, ma yo. Atiti wa, Atiti via u. Ya gera. Oghọ. Ukpo na ghi ke yo ghe. Ya gera rre. Ọ kekere ba rre, ya khama erha wẹ ghẹ kinu do. Ọ si ẹgburu a. Wa ho wa vbe agbọn. A! wẹ ne ghẹ fian ọ ya rran vbe ẹghẹ ọvbokhan na. Ya rran rre. Atiti ni vbe ne ye mu ẹmwẹ ne ọ gbe ukpa ni a gbe ẹre. Hey, atiti ẹbọ mu oge. Ugbẹn ne uwa gba Atiti. Imẹ khian deba Atiti gbe uwẹ. Ye ma ta vbe rriọ, ma ta. Kọ. Wẹ, di ogu wẹ sẹ ọre a? Atiti. Kọ. Atiti. Wẹ ya tama iye mwẹ. Avbe la khian vbe odẹ mẹ ne u ya rre, ah. U mẹ ni, u mẹ ni. Avbe ọghẹdẹ nọ, ọghẹdẹ isẹn wa wo wan. Ya gbe eha vbe a rrie ẹki rhunmwuda ne ukpogie ne ọ vbe deba, ọnii ma yọ ọse, ọ ma vbe wo sẹ, ya sẹ, a na miẹn ne a rrie ọnii vbe owa, a rrie ọnii vbe owa. Wẹ wa gbe ya khian. Oye, ọ khẹke ne I si ọkpa na re vbe owa. Wẹ ne ọ wẹ mwẹ ọghẹdẹ, vbene u obọ wẹ mwẹ ọghẹdẹ. Ọghe evbare rre owa, evbare ne vbene uwẹ ya khama mẹ wẹ, evbare ne ọ rre owa ghẹ ọ ye bun, uwẹ ọghẹdẹ eso ye vbe rrọọ. Wẹ gbe ọnii khian, I ke rhie ọnii fo ne ọ ka ya vbe wo. Irẹn Jesu kua ne ọghẹdẹ ne ọ rre owa na nian, ọmọ ọghẹdẹ ọkpa ẹre nọ, kẹkẹ ikuẹ eso ne ọ yan ne ọ kua vbe ne igbe keke vbe ẹdẹrriọ. Ọnii ke fo, ọnọna ne ọ ma vbe wo sẹ na, ne ọ ma vbe yọ sẹ na, ọ wu nẹ vbe ẹghẹ nii. Na si ọnii a ye eha nian, ọ sa dẹlẹ vbe ẹki. Ọ sẹ, do ya gbe. Eo. Bọkhin. Iyayi rrie. Ẹghẹ ne erha na gba vbe ọghẹdẹ na vbe ẹghẹ ne I ghi bẹghe na. Ye. Vbene I gberra nẹ na. Ẹghẹ ne I gberra nẹ. So do a? Ọ da mwẹ vbe mwẹ. Ye. Ọ da mwẹ. Iye. Wa vbe lọ na, wa la oko eve na, okpa ne Osa na, wa vbe suẹn ye. Wẹ wa viẹ emwi na, ekhọe rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ọ ma, mọsi ọna khian do la owa. Ya wẹ do gbe ne ọghẹdẹ vbe azẹkpẹ. Khian. Wa la khian. Wa ma. Ye owẹ ye rhunmwuda, ye owẹ rhunmwuda. Ẹhẹn. Khian. Khian ye odẹ ma. Iye bọ wa. Mu wẹ. Jọ, gbera ghe ba. Mu wẹ wa kede. I gha rrie uwu. Mu wẹ wa kede. I gha rrie uwu na, I ya miẹn ọse mwẹ ne ọ wẹ iran rhie emwi mẹ. Ọse wẹ ibulu a gha lẹ. Mu wẹ lare. Ẹ ọ gha gha dia wẹ kede na. Ejo, I ma ye evba, ovbi ya ru vbe evba. Mu wẹ. Ye. Ẹ ọ gha gha dia wẹ kede na mu wẹ. Sọba mwẹ gua emwi dan, ovbi ya ru vbe evba. I ti ye evba ni na, baba ka gbu ima mwẹ wẹ ne irẹn da evba. I ti ye evba. Mu wẹ. I ya ye uwẹ wu nu ẹ na rriọke yo ghe. I ya ye uwẹ rriọke yo ghe. Truth of God. Ọ ma, afianma rre evba. Ma miẹn ẹho a zẹ ẹho ni sọkọ vbe wẹ, ọ i wẹ ye otọ. Ẹdẹ ọkpa, eki na ne ọ rhuọ unu na, agbọn mwẹ vbe a gba wẹ yọ. I na gualọ, gualọ, gualọ si ma miẹn. I ke emwi ne ọ sunu wẹ, u na wa kpa. Ye wẹ sẹ ekene ebo ẹre ye vbe uwu ẹvbo dọ. Wa, because evba, mẹ ma miẹn wẹ, because evba mẹ gha ye sin. Wẹ ne ọ gha gbuẹ alabẹvbo, ovbi ore. Ọvbokhan na, ma rẹn sha. Wẹ vbo yi? Iye mwẹ ne kherhe o. A wa titi na miẹn mwẹ emwa na vbe ẹdẹrẹ. Mẹ ke sẹ owa, iran sẹ owa ne iran na khama iye mwẹ wẹ, erriọ iran miẹn mwẹ emwa, erriọ imẹ gha ne iyẹn iran na to ghe ma iye mwẹ. Iye mwẹ mẹ ru. Mẹ rẹn sẹtin, I bu atiti sẹ owa, I gbe fo. Eke I na rhirhi na dẹgbe dekun, ugbe ugbe mwẹ ya gbe ẹre. Ọ gha dẹgbe miẹn mwẹ, dẹgbe ya ta. Eni rhọkpa ẹmwẹ sa. Sokpan ọkpa nọ, erha iran ni to ghe a? Erha iran na unu unu ta. A ra ra roro iran khin o. Sokpan ọkpa nọ, ẹ te mẹ blame iran, ẹ mwẹ iran hiehie rhunmwuda wẹ ọ lele iran mobọ. Ẹ nian na vbe wẹ ọ lele iran mobọ nẹ, emwa ni ne ọ ma lele mobọ, avbe emwa ne unu iran gue ni. Iran na tama iyuẹ. Emwi ne iye mwẹ ru mwẹ vbe ẹdẹrriọ, ne iye mwẹ gbe mwẹ fo. Ẹmwata. Mẹ vbe yan khẹ iran. Egbe ọse mwẹ, iran ghẹ rhunmwuda mwẹ nọ, rhunmwuda mwẹ ye ọ na lo wẹ vbe ọnii. Sokpan ọkpa ni, iran ghẹ ma te a gie iran ru. Okay. So, ẹ gui, wẹ iran ghẹ rhunmwuda mwẹ ẹre nọ. Mẹ vbe uwẹ mwẹ ne uwa lele iran ni khian ẹre. Ke wa, wẹ iran fo, lele iran mu obọ. Mẹ ghi lele iran, iran miẹn mwẹ, iran tie mu wẹ, die na wẹ emwi, la ya bi ma, okay, ne I vbe a lele iran khian zẹ vbe ọse, ne iran do ta wẹ te I te egbe mu. Ẹmwẹ ne ọ rre unu wẹ ya gualọ khian. Ẹ i re ọse ne ọ ma, ọse ne ọ gha iran khin nuẹn. Mẹ vbe rẹn nẹ. Ọse ne ọ gha, de ọse wẹ iran gele khin, vbene iran miẹn wẹ emwa na vbe ẹdẹ ọnii, wẹ ẹvbo wẹ emwa ọkpa ghẹ i do miẹn ima, u do a do miẹn ima, vbene iran miẹn wẹ ẹdẹ zẹ vbe ọse, ọ khẹke ne iran tama yu. De ọse ne ọ ma iran gele khin. Wẹ ọnrẹn o, a kha lala unu ọmwa ne ọmwa khuakhua, wẹ ọnrẹn do a ya lele khian zẹ vbe na vbe ọse. Wẹ ọ ghi mẹ o, ọse dan iran khin nuẹn. Ẹ i lele iran khin. Iran ru ima mwẹ mwẹ. A huẹn ọse ne ọ ma ma. Iye o. Ọ ru owa. Arowa o. Arowa. Ọmwa nẹ. A ni khin o. Ẹ vbe ro wẹ Pa Madia. Ẹ, ma rre dian nọ. Brother Iyẹn. How are you, ma? Ka brother. How are you? Ọ bọ khian. Ihọn o. Ose dian. Abi ẹmwẹ baba. Ẹ o, nọ ma nọ, erhuwa, erhuwa. Ẹ o, erhuwa. Ọ ladian sin. A tie ẹe ba ẹe baba. Ne ọ biẹ wẹ ne I do nẹ ẹmwẹ ẹre, rhunmwuda wẹ iko gba khukhun ma khuọn odọ. Ẹmwẹ khian ta, a ma sẹtin rhie unu kan rhunmwuda wẹ erhuwa ọ ma rre. Iya. Erhuwa yan vbe khian khian nii. Ọ ladian sin. Abi tọ mẹ ke nọ van ẹvbo dẹ. I ma rẹn. Ẹ wọ ta ban wẹ owẹ ne ọ khian. Gele o. Agbọn ya rẹn ye owẹ ne ọ khian vbe ẹvbo na. Dobọ ẹrọ, Yuma. Vbene ọ rre evba wẹ dọ ili ke mwẹ rre, ra ọ ma wa diko, tobọ ẹre. La gie wẹ ne u gie mẹ mwẹ. I gha tama. Wa ko, owẹ wo. Erhuwa I gie ẹre ne ọ de emwi gun. Ọhọ, ọhọ. Ọna ne uwẹ tobọ na wa sẹ edian na. Ẹmwẹ ọmwa nọ. Wẹ sẹ, I gha khama ẹn. Ọ. Oh. Ọ ma wa nẹ ẹmwẹ evba, ẹdẹ. Erriọ nọ. Wẹ khama wẹ na. Ẹzẹ na ni khian ya ma wẹ. Ẹzẹ na rhọkpa yo, a wa wua ẹre. Ẹzẹ na rhọkpa. Ya, do ya ma mwẹ zẹ, do miẹn wẹ ẹzẹ na rhọkpa yo, ma understand. Ee, wa ko yọ iye mu uwa rẹn. Ọ bi winna o. Ne imẹ ya rre isin, imẹ ya miẹn okhuo ye rre ẹvbo na, avbe ibiẹka ikhuo ni ye sẹ obọ sẹ ne ọ da họn, de iran ko ye rre ẹvbo na. Wa ko, u gele da rre, ibiẹka ikhuo yan ẹvbo na. Ne na na ẹki nọ. Ehia wa tẹn ne avbe ẹki, iran ha bẹrẹ ẹki, iran khian emwi kua. Wẹ gie ota rre nẹ, ba iran gha khian rre nẹ, a do kpọfẹ wẹ a rrie egbe rre, ota rre. Wa ghi yin pada lẹ yan vbe okhuo ne ọ da biẹ. Eya ye sọwọ sọwọ, ẹwẹ iran rriọ. Togha. Ka khian ghẹ na ta kherhe kherhe na. Ibiẹka ikhuo rre ẹvbo na. Egbe ye dekun eso vbe ẹzẹ. Ehia wa dọn ye otọ ibiẹka ikhuo ni rre ẹvbo na. Ẹmwata. Ye. Otọ ni ne ọ rre ukpẹki vbe obọ ni, ne ọ rre ukpẹki vbe obọ ni ne ọ rre ototọ evba ni, ya ru ne I ya fi ẹre. Otọ nọ ni hin? A otọ ne uwẹ Epa Amadi miẹn erha mwẹ ẹre ni. Iya. Ọnii ghi vbe nọ a? Ẹn, I ya ru ne I fi ẹre o, vbene iran mu ọka vbe ukpo na. La ghọghọ, la ghọghọ mwẹ. Otọ ni erha uwẹ la, ẹ i wẹ wẹ vbe ya fi. Otọ rẹnrẹn ne ọ vuọn eya ne erha mwẹ, u lu ẹe fo nẹ. Ye, rhunmwuda wẹ ẹmwẹ otọ ni erha imẹ la, ọnii ọ khian sẹ mẹ hia na fi otọ ni na ne imẹ mu ugbo yọ. Ne Epa Amadi ne ọ do bu imẹ a dee, ọ khama wẹ otọ ni, ne gele yan, gele yan otọ ni. Ẹhẹn, ọ ma, u mwẹ ẹtin nẹ, ẹ tu oni wu. Oni wu nian. Ya i wẹ ne u ya i ho ne u wu ẹre. Ẹhẹn. Ẹdẹ ne uwẹ a fi owẹ la evba, u na rhie ọpia, wa ya fi evba, u kere wu nẹ. I wu nẹ, rhunmwuda otọ rẹnrẹn ne ọ vuọn ẹvbo na, vbe ọ ghe ra, u ma ẹtin lu ẹe fo. U do wẹ ne Amadi, ne erha uwẹ wa la ni na, ne Amadi ye erha uwẹ ye emwi ba. Ẹ, u khian ya fi, la wo wo ye ẹtin, ghẹ yo. Ghẹ yo. Ọnọna na wẹ do a ta na ye, u do ya wẹ ne u do ya mu rhia wẹ ne I ghẹ yo. Ẹ, mo ma rhie ọvia. U da vbe ẹwẹ bu imẹ na. Ẹ ọre. Ma uwẹ ẹghẹ otọ ne ọ ghe erha mwẹ gele nẹ, ọ ghe pa Amadi. Lahọ, ọrẹrẹ ne ọ vbe otọ na, erha uwẹ mwẹ ọmọ vbene uwa vbe ọ ya gba sinmwi ra? Ọ ma na ye, ọ ma, I ma ho ne I gha gha vbe orhiọn, I i yo, ọ ma vberriọ. Lahọ. A fi ọvbe. Ẹhẹn, fi ọvbe. Ọsẹ. Ee, mu wa. Ma. Vbọ khin? Ye ne kherhe, a gha dia ye ọgbinna vbe ebo odọ iran na khuẹ ọgba. Hi, Osanobua! A gha dia ye vbe gbinna vbe ebo o. Ha. Te iran wẹ ẹmwẹ na, iran wẹ ẹmwẹ ọse ọna gbinna na. Iran wẹ ọse ọna gbinna, iran wẹ ẹmwẹ. Vbọ na miẹn wẹ a gha dia ye wa khian ẹtin vbe ẹvbo na, ọ wa khian idobo ne ọ lele agbọn khian. A gha dia ye agbọn ma gie ẹre, emwi ma gie dia ghe ọghan ni. I ya yọ vbe ya gbinna yan vbe rhie ẹre hia, amẹ yan wa ma sa rrie owa. Wa wẹ ne I ya levba ẹre. Ye ọni sẹ wẹ wa vbe deba ẹre, wẹ te iran te iye aro aro ọse ọna gbinna, ọ gha mẹ nọ, vbene imẹ a wẹ ọkhọ sẹ wẹ vbene imẹ ye, vbene imẹ ye na ma do ta wẹ, iye ruẹ ne ọ to ghe khian, igbe ẹwa. Ọni igbe ẹwa. Uwẹ, iran te iye ne ọ rua o. Vbe iye khin? Iye ne ọ rua o, a rua o iye khin. Ye de te ọ rre emwa wa ta vbe eke ne ọ ye ya wa ghe. I gha ta a rhie ọmwa ghe ọgbọn a? Ya wa ghe wẹ wa gbuẹ. Unu ẹni ọ gbuẹ, wa gbuẹ, ọghe ọmọ dan. Ọmọ dan ne ọ do vbe gbe iye, urhuọ ne u suẹn gbinna. U ka nọ ta nọ ke a gbinna. Ẹ jẹ vbe rre, ghẹ iwẹ ni khama wẹ, iye erha gha rre, erha na rre na, amẹ na ya levba ẹre na, ena na miẹn ọ ma miẹn amẹ sa gun mwẹ, wa wẹ ne ọ mu amẹ nẹ. Khama ẹn wẹ iye ma miẹn amẹ ya levba ẹre, ne ọ ma na levba ẹre. Ye wẹ ma levba ẹre. Ha. Ni tuẹ sẹ ọkpa ya levba ẹre a? Gbọ wẹ ne uwa levba ẹre, wa mwẹ egbe mwẹ. Mu wa lare, mu rọba na ya gualọ eke ne uwa na miẹn amẹ. Ye mẹ rọ na, mi ni a rhie ẹsẹ, a vbe ne ẹsẹ rre ẹsẹ vbe odọ. Ah. Ọ ma, erha ọre, wa miẹn unu ya na. Wẹ wo yi? Mu wẹ. Ọzọmọbọ, ọzọmọbọ sẹtin. Ẹ sẹ na gha dia ya die owa. Wọ mwẹ o, ẹ na khama inu a gu ẹguan. Ẹ wẹ, kẹrẹ kẹrẹ ne I ya sẹ emwa, ẹ must dia khọe. Ẹ o, ọkọ na kpa ọla nọ na, ọkọ na kpa ọla na, egbe ma wẹ mẹ. Bo wa ẹ? Ee. Mo wa ẹ? Kọ. Iyo, sọdọ ima ẹ. Kọ. Kẹrẹ kẹrẹ ne I ya sẹ emwa, ẹ must dia khẹ wẹ. Eh? Ẹmwẹ ọmwa nọ, ẹmwẹ ọmwa nọ. Gu ẹguan, gu ẹguan. Akobẹ ni I ke ye uwu ọha, I ya ghe. Mẹ wẹ rhọkpa ma de ọ hiehie. Ma de gbe. Amwẹ ye iro ha. Ẹni a wa mu erhẹn lele, mu erhẹn lele uwu ọha ya khian. Amwẹ hia i wa lẹ. A miẹn emwi rhọkpa. Ẹni a die owa. Ma o, ẹdẹ ya miẹn Osa ru mwẹ ẹse. Ẹn, ẹni a tota na. Ẹghẹ hia. Ugbẹn eso, amwẹ, iran vbe ye iwe. Ẹhẹn, ne ọ ra ka wẹ, a rhie ẹfo. Iye, emwi na mwẹ amwẹ ba na sa mẹ ba wọn nodẹ. Vbene I deba na na, akobẹ na na vbe mu ọfiota na mu ẹre. Ẹ to miẹn owẹ ya bun wa ka. Ọ ma, ni sẹ. Mu wa kọ. Kọ. Emwi rhọkpa mobọ rrọọ vberriọ, evba ọta khian do le, ikpọkpan ye owa nẹ ke kpa vbe agbọn. U ma wẹ ẹghẹ amẹ rrọọ. Amẹ. Ne ọ rrọọ na, ọ sa lo. Sẹtin egbe wo mwẹ ne vbe ọghẹ na, a khuẹ. Ye. Wa vbe kha rẹ. La ya te emwi emwi o. A gha dia ye, ugia ne ọ ya vu nodẹ, ọ bun sẹ ọre egbe. Ah, ọ bun gbe, na unu na, ne u te gu mwẹ ya gu ẹe kpalọ vbe ne I gu ẹe hanmwẹ, vbe unu na wu, mwẹ tama baba. Mu wan. Je. Hey! Mu wan. Je. Dọkhọ ne ọ họ yu nu ne ọ wia na ne u ya guan. Uwẹ mwẹ urhi ọ gha dia, a gha dia ye, wa gu ẹe hanmwẹ iga ẹre. Ẹhẹn. Vbe a na miẹn wẹ a gu ẹe vbe unu na, wa ye ue tae. Je ọkpa nọ na, je ọkpa nọ na ọ. Ke ẹdẹ nẹ na kpa. Mu wan ẹn. Mu wan ẹn. Ma. Inu gba tie wẹ. Ma. Mu wan ẹn. I na werriegbe miẹn, ra I na họn wẹ, emu wẹ ne ovbi mẹ. A miẹn vbe onurho, ọ gha gha dia ye, a ma ta ọ la ugha ẹre. Uwa rẹn wẹ, ma miẹn ne u do kẹghe a dee, I ma he gu erha guan. Ọ sẹ mẹ na rinmwian uwẹ na, ne Ẹmwata. Eyan ne erha yan mọ vbe egbe ọmọ ni, I ya yọ ru ọrriọn. Ọ ru ọrriọn. Gu mwẹ miẹn uyo. Gu mwẹ miẹn u la evba ni. Erha wa rre ta, I wa khama wẹ, ghẹ ki ne u do, ghẹ vbene u ya yo ẹe, ghẹ vbene u ya la evba ẹe, ghẹ vbene u ya evba, vbene u ya da ẹe, I te ya ma erha. Ye u ne erha mwẹ gbe mwẹ wa. Wẹ ọkpa biẹ. Ọkpa biẹ. Ọmọ ọkpa na biẹ, vbene ọ ma na họn ẹmwẹ, ẹi winna ne ọ mu agbọn wẹ wẹ rre. Egbe Osa a ye wẹ, I do ye egbe ọma vbe biẹ ọvbe. Je. Gu mwẹ miẹn, I tama wẹ nẹ, I na wẹ, I na miẹn owẹ vbe owa ni. I na miẹn owẹ vbe owa ni. Vbe uwa vbe a kha ẹe? Vbe uwa vbe a kha ẹe? Ehe. Eko. Wa ya biẹ wẹ ne ọ fian ere. Ọ wa vbe te ni te egbe te na vbe gbe ọvbe. Ovbi iye mwẹ o. Ọ vbe te ni te egbe te na vbe gbe ọvbe. Iran nẹ ghi je te wẹ ne I te tama wẹ do a kue, sisi vbe ukue, iran ko a rrie owa vbe tota tama wẹ ba. Ọ na vbe okhan iwe vbe ọ mobọ rrọọ udu, vbe ọ rrọọ orhiọn. I ya ye gha, a gha die erriọ azẹn nuẹn nẹ, ya bọ emwi ne ẹhi ruẹ miẹn, ya yo khian rhunmwuda wẹ vbe okhan na na, rhunmwuda wẹ sẹ mẹ gbe nẹ vbe owa na. Wa san mwẹ khian. La owa, gu mwẹ miẹn ọkpa vbe owa na rre, a rrie ọgha gha dia ye. Ẹdẹdẹ rẹ ọ miẹn agbọn sẹ. Ẹ ku wẹ, ẹ ra vbe wẹ. Wẹ ku ẹmwẹ vbe ya. Abẹ ko yọ o. A da yo wa tẹ mwẹ. Wẹ ikpọkpa vbe gbe wẹ. Wẹ ko, eya, wẹ wa wẹ ya khian ghi mẹ. Ohan, ohan okhan ni ọ to mwẹ. Wa rẹn tuẹ, ẹmwẹ degbe te wẹ siki ye. Oke a tuẹ. Wẹ mẹ deba wẹ a tuẹ yan. Vbe mẹ a wa nọ. Abẹ aga, ọsẹ, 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 ọsẹ. Ẹ o, ọ keke wẹ. Ọsẹ, wa rrie owa. Wẹ vbe mwẹ ọmọ. Do wẹ ọmọ, nọ, ya mu wẹ rria kere. Ẹ o, ọ mu wẹ rria o. Ọ mu wẹ rria. Ẹ o, ọ mu wẹ rria o. Ate, wa da, wa ni mẹ ọmọ. De ne ọ rhie ọghe mẹ wẹ. Iyẹrẹ wẹ mu na nia. Ẹ o, wa mu iyẹrẹ o. Iya, wa mu iyẹrẹ. Iya, ba mẹ, I do gu wẹ guan. Ẹ o, egbe rẹ, iya. Iyẹrẹ wẹ. Ha, a gu wẹ guan. Iyẹrẹ wẹ. Wa mu iyẹrẹ o. Wa mu iyẹrẹ. Yo. Ke wẹ kpa nia. Ha? Abo ala wẹ gbe wa gbọn. Yo. Wa yu wẹ kpapa ni rẹ. Idiot. Sumẹ, sumẹ o. Ọta ni ma wẹ gha ta ni. Okhian ni a ye ota na o. Ya i gu mu egbe. Lare, lare, lare. Vbọ ni wẹ? A gha dia yọ ni. Vbe ẹvbo na wẹ khin? Wa ẹko, vbene I ta deba, okhian ni, a gha ye vbe akota na. Oko ekha, oko mwa tọ kpẹre. A ye okhian ni vbene I ta deba. Iyẹn. Ọvbokhuo ne ima gberra vbe odẹ ban, vbe ọ wẹ ne irẹn a gha dia ye? A gha dia ye ni. Wẹ ọ ye vbe ẹvbo na re? Ii, ọghọ ni vbọ, a ye odọ. Wẹ wa sẹ ẹkẹ ne ọ ye ma mobọ kan wẹ. Wẹ khama wẹ na, a miẹn ne ima wẹ gha guan de odẹ. Ẹ o, iyẹn. Wẹ rẹn oghian, vbe oghian ye vbe ẹvbo na re? Oko wa tọ kpẹre. A gha dia ye ni. Wa mobọ ghe ovbi ẹvbo na vberriọ rhunmwuda wẹ a mu iran boro. Wẹ khama wẹ na, a mu iran boro. Sẹ evba, okhian ni ma gha kha wẹ ma yo ni, a gha ye ye. De emwi wọn mwẹ. La wo wo ẹhẹn ne uwa vbe dẹgiẹ vbe kọnkọn. Ẹre nẹ, ẹwẹn nọ, ẹhẹn nẹ, ne ọ rhulẹ la wo gua ne ọ ma fian ẹwẹn, ne ọ vbe rhie abọ. Wan, la mama, u zẹgiẹ vbe rere rre o. Ide ebe vba rrie. Ebe vba rrie, u ma gọhẹ. Agọhẹ. Ovbi agọhẹ ne kherhe. Okay. U wẹ vbene u ya ka dọe. La wo wo. Yo. Osanobua ni ye erha mwẹ vbe iye mwẹ rinmwian rere rre o. Yan. Rere rre. Ye ma vbe rhie igho mẹ ne iran de mineral, ọvẹn na tua. De mineral ne u dẹ. Hẹn ko. Wẹ, uwẹ yọ ne iran ya de mineral na, wẹ te mama rrie evbare. La mama, ghẹ vbe lodọ la ẹ. Ide baba. Ghẹ vbe lala ọghe, a dia ye, wẹ, wẹ. O, je vbe ya u vbe evba. Ọma. Ijo. Zẹgiẹ, zẹgiẹ, zẹgiẹ. Iyan o. Ijo. Mẹ te ra na vbe emwi ne ọ gba. Sẹ ra bẹghe. Ladian ẹre. Uwẹn. Kọ. Ẹn, wẹ ye. Ọ vbe ye ẹse. Kọ. Wa rrie wa kede? I rrie ẹki, I ya dele emwi ma le evbare. Eya. Ọ ma. I ho ni khian ugbogo na, da liga ban mu ye fian ẹn. Ọ ma i ka, I giẹgiẹ dọlọ yi nẹ. Ọ ka miẹn na do rhan wan. Wa mudia khọ mwẹ, ne I zẹgẹ a de emwi kẹkẹ rọ, kpe ne iran mwẹ gia ise, iye mwẹ ghi mu ugbo. Ọ ma bẹghe. Mẹ ke na do deba wẹ. Ọ ma bẹghe, mẹ lele sọn. Wẹ a rinmwian wẹ, u do gu mwẹ miẹn sọn. Iran dia khẹ wẹ, ọ ma i ka ma wẹ rre piọn ẹn. Okay, ọ ma na ya rre ma gba khian. Ao, ikpẹ. Ọ ma, u kere a rara. Okay. Ao, mudia, ọ ma i wo khian gba rara. Ọ ma na rere. Okay. O, mu wa ẹ. Ma bẹghe nian. Wẹ ma, ẹsọn wẹ rinmwian ye na, u do gu mwẹ miẹn sọn. Mẹ a rinmwian, ẹsọn mẹ a lẹ ne ẹsọn mẹ ọkpa, asọn vbe avan mẹ ọkpa rrọọ ye. Wẹ sẹ ọse mwẹ, kemwi ọse ne ọ ye vbene u ye. Emu wa ẹdẹ ni rre vbe ẹki banbanna banbanna, ọ kha na ma rre. Ya i wa koko erhẹn ni koko erhẹn kua kẹkan. Ma miẹn mu uwa rẹn. Vbene I rinmwian ọvbokhan na sẹ ban wẹ vbe imẹ rherere. Ẹ vbe khian na ẹ? Ne ovbi ẹre wa dessin. Osanobua. I ma ya yi. I ma ya yi, mẹ a kue koko erhẹn na. I a koko erhẹn emwi ne a mu yọ, I ma miẹn. Ha? Mu uwa rẹn. Vbe khian na ẹ? Vbe gualọ na ọvbokhan ghe Osanobua? Ha? Sisi usi a dee na. A gha dia re. Eh? Mu uwa rẹn? Eh? Rre nẹ? Eh, rre nẹ. Mẹ te wa rhie ise piọn na ni a la ẹga ya die owa. Okay, mudia na ni lele wẹ. De ne imọ na ye owa. U ma vbe hẹ wẹ nẹ, ni yo ni rre. Ao. U mu egbe vbe na. Mudia ni mu di vbe. Eh, ọmọ. Wẹ sẹ. Ẹ bu ẹkpẹ ha kẹkan ẹ ni. A rere wẹ fo de. Eh, ya tobọ yọ baba ne ma mwẹ fo. Ọmọ ni gie ẹki. Ye mwẹ. Ye vbe khian ẹre na. Vbe mu uwa ghi ye. Brother Iyẹn. Kọye. Kọ baba. La wo wo la ya te nọ wẹ ọta. Orinmwẹ ghe mu uwa u miẹn ọnrẹn ra? Mu uwa. Eh. Ah, ah. Osanobua. U ma miẹn mu uwa ẹn? Uwẹ a gie. Iye o. Iyẹn. Ẹki gie mu uwa ẹn ne owiẹ Adesi. Ẹki gie mu uwa ẹn ne owiẹ Adesi, ma miẹn mu uwa ẹn, ẹki mẹ ke dee ne ya gualọ ẹki ya fẹ, ma miẹn ọmọ. Wẹ ne wa vbe zozo a rrie ẹki ya gualọ. Iya, ne owiẹ Adesi ya dẹ khian ghi mu. O, wẹ ghẹ ya ghe orhiọn. Iye o. Ibiẹka ikhuo na miẹn na. Iye o. Ibiẹka ikhuo na miẹn na. Eh, brother. A wa ghe orhiọn lele iran. Wẹ wa sẹ ọnii rae, ọ lẹ ẹvbo na wia. Eke ne ọ yo ẹko a vbe vuọn nẹ vbe evba ọ rrie owa. Emu wẹ mẹ khian vbene a na dẹ baba. Emwi na ma ẹvbo dẹ dọkpa suẹn. Vbene wẹ wa, vbene wẹ ye uhunmwu gbe ovẹn lele ya khian si nẹ ẹdẹ na gbe si. Ọ kẹ na yẹn wa rre ekẹn ọkpa vbe. Ẹmwata. Ẹ okhuo nọ. Ibiẹka ikhuo na miẹn na yi ma ghẹ. Wẹ sẹ ne uwẹ ta na, ima mu wẹ. Iye. Wa ye gbe ya miẹn ya, wa rre ekẹn ọkpa na. Why? Ma. Ẹ nọ na, de baby nọ a do so kankankan na, wẹ ya yi ju wẹ vbe lele uwẹ khọn wa so wa. Ẹ, wẹ gbe okhuo ya, I vbe ne ya le iye mwẹ na ya so wa. Wẹ ya yi, wẹ yu ẹni, wẹ ne mọ ye, wẹ saga nọ mu ada nọ. Yẹn, wẹ na vbe gu wẹ wẹ emwi na na, ẹ vbe ma. Ọse mwẹ, a kẹ bi, ogbe ọse vbene uwẹ ye, ẹkpọ, ẹkpọ. Ma miẹn ẹvbo ọkpa rre do nẹ emwi na nia, wa ni kẹ la emwa na, ne uwa rhie ne owiẹ a diẹ ne u gu mwẹ rhan mwẹ iga, gu mwẹ wẹ ye. Ogbe ọse wẹ ẹkpọ na, imẹ wẹ o, ne iyuẹ vbe ya lele wẹ khọn vbe owa, ọ ya mwẹ tae. Ẹgbe okhuo ẹvbo rriọ. Ọ ma na, ni sẹ uwẹ? Ọ ma, emwa na ma. Wẹ, side vbe odọ iran ro ne iran ya bẹghe uwa. Sokpan ọkpa nọ, ẹ tama iyuẹ ghe odọ imọ ke dee. Ọ ma na. I tama. Ọ ma. A miẹn egbe. Okay. Fi owiẹ. Eh. Wa ko. Iran. Osanobua. Ẹo, I wẹ vbe mu uwa iran rrie. Hey! Ọ wẹ emwi ne ọ rhuan ọkpa miẹn ikpin. Ẹmwẹ kọkọ ne imẹ gualọ mu uwa lele vbe ẹvbo na si. Akpawẹ Osanobua ghe ra rre owa, ghe ra rrie Ẹdo, a deghẹ ra rre owa si yan. Ọ gbe mu anẹ si. Ọ wẹ vbene I ya gualọ ovbi irẹn rhie gie irẹn, ekeke ne irẹn ghi gie ẹre ne I ya gualọ rhie gie irẹn. Kọ evbo wa. Mu uwa. Ma. Mu uwa wa kede. Kekede. Uwẹ. Mu uwa. Ma. Ẹki ukede. Ẹki erha ọre iyuẹ. Eni wa sọ ghi. Ye ba ọ, ye dia tama wẹ. Tama mwẹ kenu kede. Mu uwa. Ma. Sisi wa mu uwa. Eni mẹ ju wẹ si na ghi mu uwa. Ye la ọ. Mu uwa wa jo. Ye, ye. Wa jo mu uwa. Ma i gha kẹki de. Evba ni. Afianma ne ọ fian mwẹ fi otọ. Afianma ne ọ fian mwẹ fi otọ. Ẹyi mwẹ wu mwẹ wẹ sẹ o. Mu uwa rrie owa. Mu uwa gu mwẹ guan. Mẹ. Iye. Mẹ gha kẹki de. Evba ni, ọse mwẹ Osayẹnmwẹ. Ọ na wẹ, rẹn mu igho fua, ima na gha gualọ ẹse. Osayẹnmwẹ. Mu uwa Osayẹnmwẹ. Osayẹnmwẹ ne imẹ miẹn vbe odẹ si na nọ ẹdẹ ọmiọn, du wẹ, du ọmiọn wẹ. Ọ wẹ irẹn ma miẹn, ọ wẹ irẹn ma miẹn, ọ si ne ọ gia desi. Osayẹnmwẹ ne u ya. Ee, a gha dia yi. Gie na tie mwẹ. Vbọ ye? Ọ ye ẹse. La oko, wẹ vbene emwi hia ye. Emwi ne u tama mwẹ ne u tua obọ yọ rhunmwuda ivbi ẹvbo a do bẹghe ima, ẹ wẹ ko gba mudia mwa na wa ban. Ọ zẹ ebe. I ma understand. Gie na tie wẹ wẹ ivbi ẹvbo, do a wa ivbi ẹvbo yi. Eh? Ukun ẹghẹ oko ẹvbo na mẹ khin. Irẹn, wọn ọ ghi ma vbe ye mwẹ ẹvbo na, ọ lele. Mo rhiọn sotọ, u gu mwẹ gu wẹ guan. Eh? Ọ ma. Don't be afraid of anything. Ma na ju ma na miẹn emwi na khian vbe ya khian ẹre. So, u calm down. Eh? Ọ ma. Wẹ ku ẹn ghe mose vbe ẹvbo na, abi ya ma khama wẹ. Oko wẹ sẹ do kha vberriọ. You are a beautiful girl. And I kakabọ wa like wẹ, u wa dey hard working. Vbene u ya winna, vbene u ya wọna, vbene u ya wọna. I wa like ẹre. Wẹ sẹ. But anyway, emwi ne ọ ya mwẹ ya tie wẹ, let me just hit it to you. I ho ne I rhie wẹ ye owa zẹ evba mwẹ. Ah? Yes. A gha dia ye. A gha dia ye. A gha dia ye. Oko atọkpẹ. Vbọ ye? Ọ ye ẹse, oko. Iye vbe owa. Ee, ye oko ghẹ vbe ima na nọ. Oko. Vbe dian, ẹ ye. Wa gba gu ẹ wa. Iye vbe owa. Oko, kọ baba, kọ. A gha dia ye. Kọ ye. No. Vbe owa ye. No. Kọ ye. Kọ. A gha dia ye. Ya yọn nẹ, ya yọn nẹ. Ẹgbokhu nọ, nọ, nọ. I wa gberra na wẹ ne I wa do itu uwa. Uwẹ na wa vbe sẹ edian na. Ẹse imẹ, Osanobua deba wẹ. Tota nian. Ẹ o, emwa na. Tota vbe ye sin, ẹ, ina wẹ, vbe ni wẹ. Suẹ gun mẹnẹmẹnẹ ra. Ọsioko nọ. Ọmọ ni ma wọ igba rẹ nọ. Mama. Tota. Ema, ọ ye dian, ọ ma. Ma vbe iran na. Vbene I kevbe tota sin, vbene ọ wẹ. Kọe. Egbe vbe o. Emwi ya ma. Sa wẹ sẹ. Kọe, Osanobua mu wẹ gberra. Isẹ. Osanobua mu wẹ gberra. Ah, oko ghẹghẹghẹ, ne ọ na wẹ ne ukpọlọ gbe. Wẹ na vbe da khuan okhian yi. Vbe ọ khuan okhian ne uwẹ yi mẹ ya yi na wẹ, ne ya lo khuan lẹga mẹ wẹ emwi ru ọrhiọn. Ọmwa ne ma buru. Wẹ ne wa di kan, wẹ ne oko. U na ya sẹ obọ vbe ẹkhu. U vbe sẹ wa bu mọ mẹ wẹ, ne u vbe nian okhian na na kpa. Iyẹn, ẹ o, wọ mu yan wẹ. Wọ mu yan wẹ. Dọ na mu àbúrò yi. A mu àbúrò yi. Okay, de emwi ne iran gba wa wa, okay, iran ghi ru. Ẹ na mu àbúrò yi. Ẹ vbe mu àbúrò. Iran oghian mwẹ vbe. Ya mu gẹrẹ ya tota, te ma gbọ te mẹ mu àbúrò, ya mu ga gu mwẹ ni ya tota. Egbe okhian na wẹ mẹ nẹ, mẹ rhie vbe nẹ. Okhuo ne u gha tama mwẹ sẹ u do ta fo. Ọ ka ghi rọ mwẹ kọ fo nẹ. Ya sẹ ni dia do akota nọ ya ma wẹ a miẹn egbe kpa. Iyẹn. Tie mwẹ vberriọ. Iyẹn. Oko atọkpẹ. Iran ki wẹ de fua. Jẹ de. Ah, ni mẹ nu yin na da mwẹ gbe. Ah. Ọkọ, I họn emwi ne u khare, sokpan ọkpa nọ, emwi ne ọ gu mwẹ ru yeye. Levba sẹ evba, vbene uwẹ ya tota ye oko uwu ima na, na fian ma fi mẹ. Rhunmwuda, ovbi ẹvbo na rhọkpa gberra vbe aban na, ọ na do bẹghe wẹ oko, ọ gu mwẹ tota mwa na, egbe mwẹ rrọọ ẹre, egbe iye mwẹ rrọọ ẹre. A gha dia ye. Oko. Sẹ evba ne iran. Ẹn? Sẹ evba. I kakabọ wa wẹ mwẹ o. Ẹn? Erha mwẹ enogie ẹvbo na, mẹ ọkọ ẹvbo na, irẹn vbe ya gberra mwẹ guan mwẹ. Emwi ne gia ta. Oko, ọ sẹ nene mwẹ ya gbe ukoko na. Hẹn? Ọ ya gbe ukoko na. Ovbi enogie u khin. Vbe unu ne iran ta wẹ ovbi enogie rororo. Ọ do mu otọ do a to wẹ levba sẹ ọ wi irẹn oni, ah. Sẹ evba ne iran. Ẹn? Ẹ gia fian ma fian. Ẹ gia ohan mu, ẹ gia otu khue wẹ. Ẹn? I rre wẹ yeke. Ẹn? Ẹ miẹn emwi ne gia ta. Levba sẹ evba, levba sẹ evba, erha enogie ẹvbo na. Fian fian ma. Ọ ma, oko, I họn emwi ne u khare nẹ, ne u do kpa wẹ ra. Feel free, don't be scared of anything. Eh? Yo, emwi rhọkpa muẹn. Ọ ma, I họn emwi ne u khare, I họn nẹ. Yo, wẹ sotọ. Eh, iye o. Ọ rre owa ovbiẹ. Ya ye gbe ẹre ma nẹ. Ọ ma, ọ ma nẹ, kabọ. Mẹ ke lo wẹ sotọ. Oko, I họn emwi ne u khare nẹ, I họn nẹ. I họn emwi ne u khare nẹ. Wẹ si mọ bọ, yo, wo lo bọ, yo, wo. Ewo. Sumẹ, sumẹ o, ẹhi o. Sumẹ. Ẹhẹn, koya. Ọbokhian. Ọ na gha ta vbe ẹdẹrriọ ni ghẹ, ẹghẹ sẹ ne iran vbe ya rrie okhuo, ne vbe ya mu okobọ mwẹ vbe egbo. Nene okhuo ni, ya ye ẹbu nẹ ne otu ọghọ. Ẹre dọkpa ne iran kpẹ gbe na. Ovbi ẹvbo na ni. Ovbi ẹvbo na na, baba. Eh? Ne ọ na vbe rhie nian gu miẹn ọnrẹn, rhie ẹre miẹn ọnrẹn. Ya rhie ẹvbo wẹ rre, baba. Baba, wa miẹn, wa wa wẹ ẹmwẹ rhunmwuda wẹ, ọmọ ne ọ wẹ gbobọ na, okhuo ne ọ wa wẹ gbobọ na, emwi iran wa rre otọ, wa dole ya ye wa winna. Ọ khẹke gua na, ọ khẹke gua na. Ọ ma vbe mu tae. Ọ ma. Kọye. Kọye, kọye, baba. Vbọ kpọkpa rre owa? Ọ ladian ghẹ ovbi mwẹ, ọ ma rre. Ọ kpẹ nọ ya kpa sẹ? Ọ vbe kpẹ sin, kpẹ sin, I khama, I na wẹ ne kpẹ, I ma gu uwẹ a rre nian. I khama rẹn. Yo. Egbe a vbe ye? Ọ ma, ọ ma, ọ na kpa nọ. Emwi ke ma. Osanobua wẹ emwi iran gha ma. Iye, emwi ne ọ ya mwẹ do ya miẹn wẹ na, ẹghẹ oruẹ, ọ ya mwẹ ya rre. Ovbi, e te wẹ mwẹ? Ọ ghẹ nẹ. Ọ do ka vbe gu ẹre guan nẹ, ọ ma ghi mu mudia na wẹ ne I bu uwẹ a de zẹ vbe iye, mẹ vbe do gu uwẹ guan. I te mu ivbi ẹre ye owa zẹ evba. Oko, ọnii ẹtin gba, vbe ọ ya gba ẹre? Wẹ a vbe rẹn emwi ne ọ vbe sunu vbe ẹvbo na, vbene ima vbe ovbi mwẹ ye. Ẹn? Wẹ egbe vberriọ ni, ẹ i te sunu, erha gha họn hẹn, egbe ima rrọọ ẹre, vbene ima wa ko vbe ọghe ima khian na, ọ ma sẹ. Lahọ. Iye mu dọ ni fua. Erha mwẹ na kpa ba ya vbe ni ka. Ẹ mọ khian rhie gie ne yan ẹvbo na. Ah. A te mwẹ, a te mwẹ. Iye sẹ evba, I kakabọ wa wẹ mwẹ. Mu dọ ni fua, ẹ ja fian ma fian wẹ. Inu ekẹ ni da, inu ekẹ ni ya, nọ hẹn ya, ya vbe ni ka. Ẹhẹn, vbe. Urhe nẹ. Bo khian. Bo khian vbe ya vbe ra. Ko ya. Bo ta ye dia. Ye dia na. Ko ya. No, no. Iran do so do gbe. Ọgbẹni sẹ emwa sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọma ni. Kọzi. Wẹ sẹ o. Ẹgba, ẹgba, ẹgba. Ovbi usọnmwẹ na ni, wẹ wẹ ne I ta. I khama rẹn ghẹ gba ẹre. Uko ma fẹko ma, ovbi oguọmwa ẹse ọmwa yi iko. Egbe wa wo mwẹ, egbe wa wo mwẹ, bi te khama wẹ, ẹ i ti gba yeye. Egbe wa wo mwẹ, the action. Okay. Egbe wa wo mwẹ ye. Gbe ne I ke khama wẹ, emwi na ne uwẹ ta na, ẹ i ti gba yeye, ẹ i ti mwẹ uhunmwu. Vbe ọ ya mwẹ uhunmwu, irẹn ma emwi ne ọ sunu a? Irẹn ma emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na? A miẹn vbe iwu irẹn ne u da ovbi enogie nọ. So, ma wẹ. Wẹ sẹ vbe otuẹ. Yọ, sẹ vbe. Wẹ sẹ, wẹ sẹ egbe mwẹ kakabọ, dẹghe uwẹ, ọmwa vbe te rrọọ nọ nian. Ọ ma. Ẹhẹn. Uwẹ. Yeah? Emwi ne ọ ya te gele tama ruẹ. De nọ ni họn? Oko nọ. Oko. Oko wa rrọọ wọn, wa labọ yọ mwẹ kun, ọ wẹ irẹn ro rhie mwẹ zẹ vbe amwẹ. Iyo, ẹ i ti gba ẹre, ẹ i ti mwẹ uhunmwu. Ọse mwẹ, ẹ kue yọ, wẹ ne iran ye, iran gualọ uwa vbe, iran ma ọnii iran de ya ro miẹn wẹ, egbe ẹre na, eke iran yo, iran yo oko ya rẹn wẹ a dee, wa sẹ evba nẹ na do miẹn emwi ne u ru. Ugbẹghẹ ẹre. Vbene I khama oko sẹ wẹ, ẹmwẹ na ti gba ẹre, imẹ ne iran khama ẹre wẹ, imẹ ghẹ la uwu ima. Ha, ọkhọkhọ vbe kha ne do ghi ẹmwẹ agbọn mwẹ a? Oko ọghe ẹvbo ima na. I wa mu enu khama wẹ, ghẹ ghi la uwu ima. Wa gha khu abọ na nian. Erha gia vbe ojọmwa ghẹ a de wẹ, iran vbe do mu ima vbe iyọnrẹn gbadigbadi rre. Na, na, egbe wa wọ mwẹ. Emwi ọkpa ne a tama wẹ. Ẹ kue nẹ. I kue. Ọse, wẹ ọkpa ọse ni vbe mwẹ na, ni vbe rẹn igho vbe ọse agbọn ni vbe emwa na. Ọse iran na vbe gu ẹre guan zẹ vbe ọtẹn, zẹ vbe ọse. Ẹ kue nẹ rhunmwuda, wẹ vbene iran ye vbe ẹvbo ima na, iran ro ne iran ya ro miẹn wẹ. I wẹ ne I wa vbe fi ẹe ma ruẹ, ne do lu unu ọmwa vbe họn, ọ ghi mẹ. Ẹ gba ẹre, I mwẹ obọ vbọ hiehie. Tama ẹre na. Tama ẹre na wẹ, I na wẹ imẹ tin. Ọ rre egbe vbe owa, tama ẹre wẹ uwu sẹtin. Unu ẹko wọ wẹ. Erriọ ọmwa nọ nẹ ka tama ẹre, unu ẹko wọ, unu wọ wẹ. Ẹ mẹ mwẹ o. Ọma, mu wa. U ma sẹ wẹ sẹ, wẹ ya do gberra emwa na wa banana, wa vbe ẹtin do bẹghe mwẹ. Ọ vbe ya talọ ma ẹyọ ra, iran vbe ya si wọn bọdi ne ọ ghe nogie. Mẹ tẹn mwẹ. Ọ ma na. Wa, wọ kpa ẹtin lẹ ẹgbọn na? Ya ẹtin na. Wẹ area ko do rre vbe asọn. Wẹ sẹ, ọ ma na. Bye bye. Ọ ma. Wa ye yo erha vbe uwẹ vbe akhuẹ a? Ẹ, ya yo. Ọ ma, ya dia khẹ, ọ ma ko gba khian. Okay. Ọ ma. Khe wiẹ. Iyan o. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹsẹ. Ogie mwa. Ebe wẹ khẹ, wẹ na sẹ, wẹ na khẹ ne na ma guẹ, ka te vbe guan emwa na. Ẹmwata. Ọmọ na vbe, a gha dia ye, kiẹ ki yẹ. Wẹ, ma ya fẹ, ma ya vbe ya ye ẹvbo na. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọ si na khian gie na gu, vbọ sunu gu, oko vbe wẹ. Avbe emwa na ya mu mẹ. Ovbi mẹ. Amadi. Ọkẹkẹ na ye gie ya khian egbe a. Ẹ i sunu wẹ, ọkẹkẹ na gie ya. Emwi ya khan wa do a khama. Deghẹ oko ye odọ ghẹ a gha dia ye. Emwi dan ni vbe khin. Emwi dan ni khin, gha emwi ne a mu ogie mwa, ogie mwa vbe rhia. Vbe ma vbe rhia, ẹ na gu mu obọ. Wẹ siẹ. Ẹ na gu mu obọ, ẹ ma. Ọ ma, ọ sẹ owa. Ya ne ota. Ọ gbe otọ ẹre. Ọ gbe otọ ẹre. Ọ na gbe nẹ, ẹ keke hehe. Ọma. A vbe wẹ emwi ẹvbo wa, ẹ na ke wa gba ya mu, a wa gie. Amadi, ogie ma miẹn gha nọ vbe irẹn. De ne uwẹ yi mu ve vbọ na? Oko mwẹ ne uwa, emwi a ma ima na ta. Emwi ya fẹ ogie ma bẹghe. Ne ima rhie mẹ a gie a, ọ ya mwẹ tama ẹn wẹ ne ọ wa hara ẹre wẹ, ne sọrọ ne ma okhian okhian, okhian sọrọ ne ovbi ẹre khian ne ma de yọ, ne ọ ne ovbi ọta. Emwi da mẹ wẹ a hara. Ẹhẹn. Mẹ na miẹn eni a guan ẹ. Ọ wẹ nana, ọ wẹ nana gba mẹ wẹ. Ẹhẹn, idẹghẹ nẹ. Okhuo ni, vbọ mu obọ ru ẹre, okhuo ni iran ghi dẹghe. Ọmọ ọkpa ne ọ wa rẹn rẹn, aro ọkpa ne ọ rẹn, ọmọ ni ọ obọ ẹre ọ wọ ẹre. Ẹyọ ne ya muẹn, ẹyọ ne ya muẹn. Ma, ogie, ne ogie. Ọma. Ọma, vbene uwa tae na. Ẹtakpia, ogie na khian ma nẹ. Ẹre egbe na kpa. Yaba nika. Iya, vbene khian sunu na. Vbe kẹgẹ sule. Ẹgbẹn ya gha na kere, ọ gun ya rhie ga evba van na. Wẹ dẹ ladian, ẹ odi, ẹ dẹ ti gbogbo na. Egbe ya, egbe ya guọghọ. Akhuẹ ke vbe a khian. Ọ wẹ sẹ, mẹ ghe ovbi a wẹ. Ẹki a tota ye owa na. Ẹsọn bu ye owa na, I ghi ya gha wẹ ke na, emwi na vbe nọ. Ẹhẹn. Na, I ghi ya gha. Akpa Osa i wa do vba wa eva vbe owa. Gẹ, vbene uwa na, uwa rhie ẹvbo na wa ye ogie mwa obọ. Emwi ne uwa gualọ, iran sẹ uwa obọ nian. Ghe te ohan agbọn ye imẹ ya ke ẹguae a dee na, I khama uwa. Rhunmwuda wẹẹ egbe ne unu, ọ ya fian ẹvbo na ye eva. Ne ọ ka rre uwa ru, wa ma miẹn uhunmwu vbọ. Ne a na sẹ uwa ye ẹvbo na nian, ẹko rhie ne uwa vbe. Ma ghi ru na. De ne uwa ma ru yi. De ne uwa ma ru na, unu khian ogie mwa miẹn okoro. Bi mẹ la o. A wẹ ya, a rua o. A wẹ. Wa gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, gu iye mwẹ guan vbe ọnii, vbene a khuẹn emwi. Vbene a khuẹn ya, ewuda ya, wa kpe iye mwẹ fi vbe ọnii. Iye ọmọ ye ne ofẹn vbe ọre, vbene u ta ẹmwẹ ni ladian, I khama rẹn wẹẹ, mẹ vbe sikẹ gua. Iye ubi khian wọ kpẹ. No, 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 no. I gbe sa mẹ. Na te ne u rre na do vbe ẹre ne ọ ta uta. Te ne u rre na. Ọ wa ma ni. Ghe, te ọ agbọn ẹ i ye. Wẹ ne ọ rrọọ na ne u du wẹ ne ọ wẹ ọse amẹ ne ọ si ọnii. Wa wa wẹ vbe isẹ vbe ẹbo ke na kpa. Vbene enogie ya yan duẹn gan vbe ẹguae vbe odọ. Vbene usiviẹn ebo na, erriọ kha wẹ iran rrie ohun ye okuta na duẹn ẹbo vbe ẹguae wẹ iran sẹ. Emwi ne ọ ma sunu. Rhunmwuda wẹ, u ma na mwẹ ẹwaẹn vbe egbe ovbi ẹre igho ko. Emwi ne u gualọ, wa miẹn. Ebuluku a miẹn emwi ne ọ vbe ukpukpẹ. Wẹ khama wẹ na. Ọma. Vbene a na sẹ uwa vbe iyuẹ ye ẹvbo na, a ma yọ uwa, a i do kpe ma khu uwa, a ya khu uwa la ote oha, ne amwẹ ni kọkọ ye uwa yo. A ya wẹ uwa okhin. Ọ vbe ke ne uwa fi egele sẹ vbe oha, ọ gha i fo, a mwẹ wẹ ne u miẹn. Wẹ khama wẹ na. Ke na kpa, wa miẹn oko, a lẹ. Ọma. Ọ sẹ mwa wa do, wa ma miẹn emwi wa, wa khuẹ, ke ne ọ rrie owa. Uwẹ sẹ. Rhunmwuda wẹ okuẹ ogie mwa, ẹ ma vbe gbe, ẹ wẹ do khama wẹ. Uwẹ sẹ. Ne iyuẹ na rua aro na kẹkan na, ọ e miẹn owẹ ya ye ukpokpo solo otọ. Enogie a gie uhunmwu nẹ. Heu! A te gie ọmwa, umozo. A te gie ọmwa ọviẹn. A yọ ọmwa ọzọ. Esokhuo ọkpa uwẹ vbene a gie uhunmwu ọviẹn. Rhie ogie, emwi ne ọ rhie mwẹ gbe ya kpẹ ofia. Erha uwẹ je a? Iyẹn, ewe, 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 ewe. Ọ khian dẹdẹ, iran a rhie mwẹ ba sunu, ọ do bun ni yu ogboloko. Mẹ, ifu ma sun ugboloko, ẹ ma sun ifu ladian ne I sua. Wa hoho, ẹ wẹ ye nene vbe ya khian. Okpia, wa bẹghe okpia, u fifi lele. Ọ kue yọ ẹre a, ọ kue yọ ẹre a. Arua o, arua o, arua o, wa do wẹ iwa. Ẹ mẹ wẹ ye ye. Eke ne ọ do wẹ ne ọ gbe do vbe wẹ mu yẹn, ẹ mẹ wẹ. Deghẹ emwi ne ọ ma rran otọ, do rran otọ, emwi ne ọ rhie ye vbe gudu ya kpe iye vbe okpia, iye vbe arua o nọ. Ne ọ nẹ, ne yọ yan khuẹ, ma na, ọ na ya ye. A do gha wẹ gba vbe gba ruẹ, dede ne u ma na wẹ na vbe a ye vbe khuẹ. Vbene a khuẹ emwi nẹ, vbene a khuẹ, vbene a khuẹ emwi nẹ. Mọ ho vbe a tie gue oko yo a. Mọ ha mu imẹ gualọ oko a. Ma rẹn wẹ ne ogie ghe ọ yan dunmwẹ gan vbe ẹguae vbe odọ nii. Vbe a ghi ru na dede, a bẹ vbe ikun mẹ ghi ru na, ma ghi ru na, ma ya rrie aro sẹ a. Aye, ma ya rre nẹ vbe iyeke a. Ma ya rre nẹ vbe iyeke, ma ya rre nẹ vbe iyeke vbe ẹvbo na. Ogian gualọ idagbo. Uyi ye mwẹ gha fo zu nọ. Mẹ wẹ ye. A na lele ẹre ne ọ fi gu ma ni. Mẹ wẹ. Gu ma ni, iran gbe ni. Iye nọ.